Tere taas, head Uduse Albioni vaatajad. Meie järjekordne saade on teie ees. Inglismaal on tulemas jälle paus, sellepärast, et koondisemängud ootavad ees. Ja mida muud enne paus ikka teha, kui väiksid kokkuvõtteid, sellepärast, et natukene on juba mängitud ka ja mingisugused jõujooned hakkavad vaikselt välja joonistuma. Külas mul täna jälle Tannar Leitma, Viaplay jalgpalli kommentaator. Tere! Hakkame otsast minema, hakkame siis nagu, oleme ikka positiivsed, alustame parimatest. Et noh, otsustasime, et valime nagu välja, et kolm meeskonda, kellel on läinud hästi, võib öelda, seni, ja siis kolm meeskonda, kellel nii hästi läinud ei ole. See on nagu... Ehk siis Manchester Unitedi rubriik. Okei, okay. See on nagu ametisaladus teleseriaalide kirjutajatele lavastajatelt, et esimene osa võib olema kõvasti hea, hästi heade efektidega ja ühtegi lollus ei tohi olla, sellepärast selle järgi tehakas otsus, nii et jah, alustame positiivsest. Minu esimene koht, me valisime niimoodi, et kolm positiivset üllatust või noh, kas üllatust, aga positiivset näidet ja... Kes on hästi hakkama saanud? Ja kolm mitte negatiivset. Positiivsem näide on see, et kui me vaatame tabelit, siis meil äkki nüüd on tegelikult ikkagi päriselt tiitliheitlus. Mm-hmm. Aitäh, Põhja-London. Mm-hmm. Tottenham Hotspur ja Arsenal, see kui Arsenal eile võitis Manchester City, see oli üks mäng, aga mul on tunne, et see võis tuua väikese mentaalse murdumise, vähemalt siis selles mõttes, et Arsenal saab aru, et nad ei ole enam, no eelmine aasta tabelis oli küll Arsenal ees, aga kui läksid Manchester Cityga vastamisi, siis nad said ikkagi kuivalt peksa, olge maus, et need mängud olid mängupildiliselt õudus, aga eile, no okei, Rodrit ei olnud, Kevin De Bruynet ei olnud, aga Manchester City ei ole sel hooajal mänginud hoolimata headest tulemustest nii impressiivselt, võimsalt, et annab lootust, et äkki see hooaeg on siis selline, kus me saame jälle olla kellegile tänulikud, et aitäh, et Cityt võitsite. Ja täname ka Wolverhamptonit selle. Wolverhamptonit selle eest muidugi, aga Arsenal ja Tottenham mõlemad. Mul on hea näha, et Tottenham erinevalt siin mõnest teisest tipklubist on saanud aru, et selleks, et tiitli šantsi omada, ei saa sa lihtsalt põlevale kohale panna peale väikest vatitekki nimega Casemiro, vaid sa pead nagu mõtlema süsteemselt, pikemalt ja võiti treener, kellel on aru saadavalt selge nägemus. Tehti meeskonnas julged muudatused, Erik Taier pole siiani minutitki väljakule saanud, Hugo Lloris on viigastatud, Erimil Höyberg, kes on väga hea mängija, aga kindlasti mitte nagu ründava meeskonna mängija, on ka pingile maandunud, ehk rääkimata siis lõpuks Keini maha müümisest, eks ole, ja kus juures ei tormatud nagu Keini raha nüüd ka nagu meeleheitlikult, ma ei tea, siin mingi Mbappé või kellegi peale kulutama, eks ole, et paneme 200 veel juurde ja ostame selle teise ja kolmanda, vaid noh, näiteks James Madison, nagu väga hea täiendus. Absoluutselt väga hea et täiendus. Minul on näiteks esimeseks märgitud lihtsalt täpselt hakkama üks tabeli ülemisest otsast minema Tottenham ja see ei ole nagu esimese teise vooru järel, vaid Spurs läheb koondise pausile tabeli liidrina, seda ikka liiga sageli ei juhtu. Ja need tulemused on ka olnud, noh, hoolimata sellest, et Liverpooliga pidi suure aitäh ütlema kohtunikele, Arsenaliga mängus oli korralik andmine, siis tegelikult Tottenham mäng on olnud hea. Neil on see Sarbis Suuma keskväli töötab väga hästi ja positiivsel, mõlemad lähevad palliga ka julgelt nagu ette poole, Madison on filigraaneri, Charlison on liigutatud ääre peale, mis ilmselt töötab enam-vähem, Son on korraga rünnakul väravaid lööma hakkanud, ehk siis võib öelda tõesti, et Tottenham Hotspur on see, kes on nagu üllatavalt positiivne ja Arsenali puhul, kui hooaja alguses siin vahepeal ütlesime ka, et nagu meeskonnal oli päris selgelt oidu, et mida nad teha tahavad, et alguses need mängud olid kesises, tundub, et Arteta on ikkagi neetult hea treener, et tal oli kindel plaan, et proovime, kui asi tööle hakkab. Noh, Havertz ilmselt ei ole veel tööle hakkanud, aga näed, eile andis värava söödu. Nii et, no jah, suur aitäh. Ei, hästi lõi, aga vaata, tal võib olla nendest väikestest asjadest hakkab kogunema. Mina praegu panin ka Mudrik endale fantasy meeskonda, sellepärast ei värava, et äkki hakkab tulema. Et no, ta sai kohe vigastatud. Loomulikult ta sai kohe vigastada ka. No, mina ja fantasy on, see on nagu... See on teine teema, jah. Me võime siin vaielda, et kellel nagu veel halvemini on läinud kui teisel. Et mul on siin vägevaid saavutusi selles vallas endal ka ette näidata korduvalt. Ma ei taha sellest rääkida. Jah, lasta jah. Oleme ikkagi positiivsed. Mis mulle on nagu silma torganud on see, et
ma tabasin ennast eile seda Arsenali mängu, pidin järele seda vaatama, kuna kommenteerisin teist mängu samal ajal, vaatasin noh, natukene läbi klõpsutades küll, sest ega tänud mänguliselt oli selline, nagu need suurte mängud on tihti, et väga palju võimalusi mitte, aga sellist pinget ja põnevust õhus kõvasti ja tabasin ennast mõttelt, et mis on tegelikult nagu hästi positiivne viimaste aastate lõikes küll. Et noh, ütleme näiteks muidugi alati kõik asjad on tasakaalus, et Old Traffordil on noh, õhkkond oluliselt mürgisem, kui ta oli siin ala 10 aastat tagasi, eks ta käib eduga kaasas, see on nagu paratamatu, aga sellised kohad nagu, mis varem olid selline, noh, see on hästi see moodne sõna, see toksiline, et selline nagu noh, mürgine õhkkond oli seal alati, Newcastle, West Ham, kus olümpiastaadionit oma fänid seal peksid puruks alguses, eks ole, noh, Newcastle seal taheti peamiselt Mike Ashley't võlla tõmmata, siis Arsenal samamoodi ju tegelikult. Emirates oli ju aastaid see, kus noh, Granit Xhakat seal välja vilistati, eks ole, ega tema žestid ei tulnud tühja koha pealt. Aga nüüd see positiivsus, eks ole, noh, Spurs samamoodi tegelikult. Spursil on vaata olnud see, et neil ei ole nagu, nad on alati olnud need nagu sabassörkijad natukene, et seal ei ole olnud nagu seda tohutud kohustust, et kui me nüüd ka ei võida siis ja siis kogu see kaaselamine käib nüüd hambad ristis, et see on minu mõelest hästi tore, et on vahepeal nüüd see aeg käes, kus nendel staadionitel mängu vaatamine on selline, et isegi kui meeskonna läheb halvasti, siis mängus parajasti, siis juhtub see, et hakatakse nagu toetama. Võtaks rohkem kaasa elama. Varem oli see, et siis hakati kohe, et 10. minutil liiga palju vale sööta juba vile käis. Mm-hmm. Et see on nagu kuidagi hästi sümpaatne. Ja noh, Spursil on tõesti see, et vaatame nüüd, et kui nad nagu pikalt seal tipus lähevad, nii nagu Arsenal läks, eks ole, et sa, kui hakkab nagu tekimus, et kui äkki me võimegi midagi võita, et kuidas nad sellele reageerivad. Praegu, noh, me teame seda nalja, me oleme siin saates ka korduvalt teinud, et see oli see Leicesteri võiduhooaeg, kus Tottenham suutis kahe hobuse võidujooksus ka kolmandana lõpetada, eks ole, et nad on alati olnud nagu need, kes siis käkivad ära kuidagi, et noh, Spursi tegema on nagu täiesti selline... Mm-hmm. Praegu ma mäletan Manchester Unitedi kohta millalgi öeldi, et kuulge, et mehed nüüd on asi halvasti, et meist on Tottenham saanud. Et noh, see on siia maani nagu selline võrdkuju, eks ole. Et need on need, kes noh, on nagu toredad küll, aga kellel kunagi ikkagi lõpuks midagi välja ei tule. Et selles mõttes väga värskendav praegu ja see ka, et City tõesti ei ole nii hea, sest okei, De Bruyne on eemal ja Rodri on eemal ja noh, tegelikult... Uue tulijad tegelikult ka pole päris üks-ühele. Ei ole päris üks-ühele. Sellised nagu ära lahkujad olid, et Pep Guardiolal on vaja veel seda taaskord, seda filosoofiat muuta, sest Nunes ja Doku on täiesti teisuguse mehe kui Mares ja Gündohan näiteks. Mm-hmm. Nad on positsioonikul sarnased, aga loogika on teissugune. Nad on need vennad, kes tahavad jooksu peale palli saada, see eeldab, et neile peab rohkem ruumi tekitama. Ja see, kuidas see mängujoonist muutma hakkab, Pep Guardiola on varem seda teinud, korduvalt, noh, aga kui erot ei olnud, muuda mängu teissuguseks. Mängime see, puhta ründajata, eks? Mängime puhta ründajatega, mängime hästi aeglaselt, et sellega me tehnis mängime üle, et ta on suutus seda teha varem, et hooaja alguses, ma olen seda mitu korda olnud, Cityl ongi aeglased, aga no lootus, selline mentaalne blokk, ma usun, on Arsenalil maas, et nüüd võib midagi äkki tulla. Seda mainiti nagu väga hästi, et paljud naersid siis, kui Arsenal võitis selle community shieldi. Et noh, mis asjad on nüüd seal, et kõik me seal näpud püsti, eks ole, kõik nagu rõõmustasid, et noh, mida te nüüd hõiskate, et hakkab hooaeg pihta, et küll te siis nagu pähe saate. Aga vaat nüüd on nagu kinnitatud, et lugesin järel ka ja erinevatest Inglismaa allikatest nagu noh, asjalikelt autoriteetselt ajakirjanikelt ja nagu üks mõte valitses, et võimalik, et Arteta ametiaja kõige tähtsam võit ja just mitte nagu see tõttu, et see kolm punkti andis, vaid see tõttu, kuidas see meeskonna mentaliteeti muudab just see, et nagu mänguliselt ka värava puhul oli õnne, aga et mänguliselt ka Arsenal püsis nagu mängus. Cityl oli mängu algul paar väga head võimalust, noh, topelt võimalus tegelikult kohe esimestel minutitel ja siis neil oli vist kokku 4 raami lööki minu mõelest, et nagu lõpus veel midagi või kas isegi üldse 4 peale lööki. Et ühesõnaga... Tadi oli see number küll, jah. Kehv number oli ja noh, tegelikult pidid ikka väga õnnelikud olema, et me saaks tegelikult eraldi saata teha kohtunikest, aga sel nädala vahetusel ikkagi tuli need imelike otsused jälle väga palju, et ma ise vaatasin West Hami või kommenteerisin West Hami Newcastle mängu ja no ei saanud mina aru, et kui Bruno Guimaraes teeb 2 minuti jooksul 2 täpselt ühesugust viga, esimese eest saab kollase kaardi, teise eest ei anta teist kollast. Samamoodi nüüd Mateo Kovacic, kuidas ta selle mängu lõpetas, noh, mine võtta kinni, et mingil hetkel sai vist Guardiola ka aru, et see asi võib hapuks minna korjas mehe ära, et noh, okei, kohtunikeks lõpuks, nagu on palju räägitud, see hooaja lõpus nad teevad nii palju vigu, et see tasandab ära ennast, ei ole nii, et nad Liverpooli vastu eksitakse kogu, nagu Jürgen Kloppile meeldib öelda. Aga jah, põnev on see ülemine ots kindlasti. Ma ühe asja mainin veel ära, mis ma panin see küsimärgina kolmandale kohale, kuna sa läksid fännide peale. Tore on näha, et
et see, kuidas Newcastle oli siin Euroopa mängus Paris Saint-Germaini vastu üldse Newcastle, et kui siin Manchester City on edukas võistkond, siis Manchester City on ikkagi ennast brändinud praeguseks globaalse meelelahutuskeskusena ja see, kui edukaks saab võistkond, mille staadionil tõesti on selline vana kooli mürgel, see on otses mõttes, kus fännid on nagu no, die hard fännid. Seda, seda ütles Ott Järvele, kes kommenteeris Newcastle'i Paris Saint-Germaini mängu, ütles minu mõelest väga hästi, et vaadake korraks neid kaadreid, et mitu turisti te näete. Just. Ära tuntavad turisti, et kui sa vaatad Arsenali, Liverpooli, Manchester United, noh, selliste suurte brändide mänge, siis noh, on loomulik, et, et see, see ongi nii ja kohalikud nurisevad, et meile ei jagu enam pileteid, et kõik turiste täis. Aga Newcastle'is, noh okei, okay, võib koht ka ei ole nii glamuurne ja küll nad tulevad muidugi ajaga. Et... Toomas Varal on lennuki bilet olemas ilmselt. Ma ei tea. Ma ei ole küsinud. Ta küsima ta käest, kas tal on lennuki bilet. Võibolla ta peab kolima sinna natuke seal elama, siis, siis võib minna. Suurema kõhu ette kasvatama, siis tohib mängule minna. Ja, aga ei, see on nagu äge just see, et, et sa näed, et need on inimesed, ja selle tõttu need on inimesed, kellel nagu päriselt kaasa klubi läheb korda. No eriti muidugi praegu, kui sa oled 20 aastat saanud nagu solki kaela, eks ole, et, et, et nüüd siis seal nagu mängida. Ja noh, mängijad tulevad sellega kaasa, tähistavad kolmandal minutil külja auta nagu meistrite liiga finaali võidu väravat, eks ole, et noh, See nagu on, on kuidagi see positiivne, et me oleme nagu nii palju näinud seda, et on need, see tennise publik nii öelda, eks ole, kes seal istub ja vaatab ja peasi, et mõtled, et kas see megastorist sai kõik ostetud või tuleks veel üks ring peale teha pärast mängu. Et noh, mulle ei meeldi liigitada kunagi nagu fänne, nii-öelda päris fännideks ja siis noh, teisteks, et, et kes nagu kohale läks, see on tubli, aga meeleolu on, jah. Aga meeleolu on nagu parem, eks ole. Täpselt. Sa hüppasid nüüd oma mingi kolmanda punkti juurde. Ei, mul oli see kolmas küsimärgiga, aga mul on kolmandale ka teine variant. Aga teine variant on, noh, meeskonnakeles me oleme siin paar korda, mitu korda rääkinud, endiselt on hea meel, et Brighton hoolimata probleemidest ja Aston Villa. Mm-hmm. Just Aston Villa on nagu see meeskond, kelle puhul, noh, ta käis ju siin mõni aeg tagasi ära relekas, siis jäädi tänu mingile fantoomväravale püsima, et nad on suutnud ikkagi järgjärgult ennast viia siia tegelikult päris soliidsesse tippu ja kui mõelda nüüd selle peale, mis oli eelmine Aston Villa täpselt aasta tagasi, Steven Gerrardi paneks siin ametis oli nii ehk naa väga kummaline valik ja kui varasemalt on siin Tottenham üritanud teha seda, võtame tõestanud treeneri ja loodame, et midagi juhtub, aga samas ei anna talle ka piisab palju vabadus, siis tundub, et Unai Emery käiguga on Aston Villa teinud midagi sellis, mida Everton üritas kuus hidinguga, vabas Carlo Ancelottiga teha ja hetkel tundub, et see toimib, aga ka Ancelottiga tundus algselt, et toimib ja Antonio Contega tundus, et algul toimib. Et peaasi, et nüüd keegi United enda treenerit lahti lase ja Unai Emery kosse ei tule, siis oleks pekkis, aga nagu vähemalt tundub hetkel, et plaan on olemas ja see, kui suure kuuiku sisse tuleb meeskondi, kes tõestavad, et targa planeerimise, targa juhtimisega on võimalik, et ei ole nagu Hispaanias on, kus on sul niimoodi, et sul on kaks suur klubi ja üled võistkonnad üritavad kuidagi nina vee peal püsida, et nad peasid alla ei kuku, aga kui oled 10. Või 18. Pole väga vahet, on ju okei, 17. Et on meeskondi, kellel on ka sportliku ambitsiooni, sest Brightonil oleks võimalik ka olla nagu noh, ma ei kui teete Brentford, võibolla nüüd liiga Brentfordil, aga nagu Brightoni pole nüüd see, et nagu müüme odavalt, ostame odavalt, müüme kallilt, teenime raha, vaid ka see, et neil on see sportlik ambitsioon ja mis siis, et need tulemused alati ei ole kõige stabiilsemad. Okei, juhtub nagu siin üks kaotab ühele kui 1-6, teine või teeb järgmine kedagi 5-0 ja midagi sellist, et, aga just see, et liigetabeli mõttes, et noh, eile oli mul Aston Villa Wolverhamptoni mäng, aasta tagasi oleks on selline, et noh, mida ma teen seda, enju, et, et nagu ei ole suurt pinget, aga praegu, kui sa Aston Villat vaatad, siis neil see tuh olemas, Wolverhampton oli ka muidugi, aga nagu just see, et nad tegelikult reaalselt võivad tulla väga kõrgele, koos siis on hästi pandud kokku. Just. Hea tark komplekteeritus, just. Sama kui Brightoni kohta, eks ole, et, et seal on nagu selgelt, võtame treeneri, tal on plaan, usaldame teda, see noh, tänapäeva jalgpallis, kus ütleme kolm aastat ametis olnud treener on nagu ikka väga staažikas juba tegelikult, on päris haruldane. Ja, aga noh, aga muidugi mõlema meeskonna puhul on nagu piisab sellest, et Olli Watkins läheb ühel katki või või no ütlen United ja peatreenerite, siis ja, et Serbia Unai Emery on korraga
raha läinud, jooksevad on ju kuugi poole, et aga nagu just tabeli mõttes ja põnevuse liiga põnevuse mõttes on see alati hästi meeldiv, et sul tekib selline no ma, mind ilmselt teatakse, et ma ei ole selline kellegi poolt otseselt, ma olen see, kes naudib põnevust ja üllatusi. Ja kui oleks suur kuuik plus Newcastle oleks esimesed seitse pikalt teistelt ees, siis mul on käsi südamele hästi üks kõik, kas Liverpool on enne Arsenali, Arsenal pärast Liverpooli Tottenham kuskil vahel, et nagu see on nagu selline väga väike asja, aga see, et mingisugune nii-öelda hipster klubi tuleb ja laamendab, see annab lootust, et võib-olla see Leicesteri see tiitlivõit ei ole nagu ainus selline pauk luuavares, vaid neid võib tulla asjaolude kokkusattumusel ja see annabki nagu seda lootust, et noh, ma kõige halvem asja, mis Premier League juhtuda võiks, on Bundesliga kordumine, et sul on üks võistkond aastaid ees, selliselt on minul kommentaator ja jalgpallifännina, et noh, mina vaatan seda. No ma võin tuua näite nagu eilsest kui korra Saksa liiga juurde hüpata, siis eile mängis Bayern, mängis Freiburgiga, hea küll, Freiburgil olid ka seal paljud põhimehed, kes katki, kes keelu all, kes haige, aga no ma olen oma elus ikka jalgpallimänge nagu näinud ja teinud ja ma ikka nii ühepoolselt mängu neljalt ei mäleta, et seal, noh, täpselt nii palju kui Bayern viitsis ja tahtis, nii palju nad neid väravaid lõid ka, et kui sul ikkagi esimese poole lõpus on ühe meeskonna XG, kuulus XG, on täiesti õigustatult 0,04 ja siis on see, mängu lõpuks on see 0,05, et noh, siis nagu, see ei ole nagu jalgpall minu jaoks enam. Aga see ongi lihtsalt asju inglise igas meil õnneks ei ole. Jah, aga, ei ole nagu näinud isegi City nii-öelda nagu halvimatel päevadel. Et minu teine punkt, mille ma välja toonud, haakub tegelikult hästi sellega, mida sa rääkisid, et kellel on läinud hästi, kes on ka praegu seal ülemises otsas täitsa, on West Ham United. Ja. Et seal ju ennustati, et noh, David Moyesiga vanakooli jalgpall sellega ei jõua kuhugi. Hea näide oli juba see, kuidas väikese pallivaldamise juures pandi moodsa jalgpalli esindajad, et Serbi ja Brighton ilusti kotti, kuidas nüüd mängiti Newcastle esimesel poolajal täiesti üle nädala vahetusel. Noh, okei, lõpuks tuli 2-2, aga nagu näitasid ka, et nad suudavad ka raskes seisust välja tulla omakorda uuesti. Ja jällegi see sama, mida sa ütlesid siin, näiteks Villa puhul, et see komplekteeritus, tark komplekteeritus, Declan Rice müüdi maha, saadi hirmus suur hulk pappi selle eest ja on toodud Edson Alvarez, James Ward-Prowse, Mohamed Kudus nüüd lõpuks ta liigaväravaga kirja vahetusest, ta on tulnud enamasti, aga mulle tundub, et see on mõjunud ka väga hästi näiteks Michael Antoniole, et teine kord me saame nagu täienduste mõjuga niimoodi hinnata, et senine põhimees hakkab pingutama 2% rohkem paremini mängima. Ehk no, on veel maad vanadele meestele nii-öelda, võiks öelda selle kohta, et Moisi sellist uut tõusu, noh, ikkagi lõpuks on nüüd see, et keegi ei saa temaga enam mögi seda midagi, et okei, ja mis teile öelda oli, aga konveritsi liiga võitid. Ja kes on teinud inglise klubidest Euroopas kõige pikema kaotuseta seeria? David Moisi West Ham, võtke välja. Et noh, see nagu ikkagi just see, et nii-öelda see arvamuste paljusus või siis noh, nägemuste paljusus antud juhul, et sul on seal Guardiolat, Artetat, Ted Serbid, David Moisid, sellised mehed, ja ma hüppan tegelikult juba oma kolmanda punkti juurde, ma mõtlesin pikalt, et kelle ma nagu kolmandaks niimoodi, noh, nagu kellel on läinud üle ootust hästi, ma vaatsin selle järgi. Spurs on üks, West Ham on võibolla teine ja ma panin Crystal Palace sinna näiteks, et ka Roy Hodgson, noh, okei, viimane mäng nüüd Forestiga oli selline värvi kuivamine, aga et Hodgson suutis ka nagu panna meeskonna ründavat jalkat mängima, noh, neil olid ka mõned põhimehed praegu puudu, aga Palace nagu vaatakse, et natukene ka üle oma varju hüppanud tegelikult siin, kui veel eelmise hooaja lõpp ka juurde arvestada, et eks seal tegelikult tabelist keskelt kuskilt umbes allapoole noh, ongi nagu kõik selline, et võta üks ja viska teist, kuni enne siis nagu päris lõppu, aga minu mõelest nagu just Palace'i puhul see, et paned kogenud treeneri, no ütleme otse, vana treeneri ja annad talle noored mängijad ja saab küll. No Palace'i puhul Palace'il on alati olnud selline kummaline mingil põhjusel ta mulle meeldib eriti just Selhurst Parki mängud, kas staadion või fännid või midagi sellist. See hipster vibe. Hipster vibe on seal sees, et noh, kui Saha, no paarast tagasi ei oleks ette kujutanud ilma Sahata Crystal Palace'it, aga see nagu toimib hetkel. Fantasy, Skehi ja Andersen on suurepärased valikud, täiesti geniaalsed valikud, aga minul kolmandana
ma lähen nüüd tabelis kõvasti ülespoole ja mida ma ei uskunud absoluutselt hooaja alguses, on see, kui kiirelt on Liverpool enda keskvälja tegelikult toimima saanud. Jah, neil on endise probleem sellega, et teatud hetkedel see kaitsva pooliku roll puudumine maksab kätte, aga kui see mootor töötab, see on ikkagi fenomenaalne. Šoboslai no, oli teada, et on hea mängija, aga praegu tuleb ja laamendab. See on võimas. No, McAllisteril on hetkel suur küsimärk, kus ta mängima peaks täpsemalt. Kuidagi on ära lahendatud ka Darwin Nunez küsimus, andis viimases mängus värava söödu on ju Salale. Et, ma kartsin väga hooaja alguses, et Liverpoolil läheb käima saamisega meeletult raskeks. Ja võibolla läheb ka tulevikuses, noh, kui ütleme näiteks keegi keskkaitses kukub ära, mida on juhtunud siin, küll tulemas tulid okeilt võitsid, või et Aston Villat ja mingi olematu kaitseliiniga ja edasi. Aga Liverpool just sellise, noh, Liverpooli fännid ajavad kõiki kahte lehte, kas meeldib või ei meeldi, aga Liverpool ka, kui see katel pulbitseb Anfield, siis ja tulevad head tulemused, siis Anfieldil toimuvaid mänge on olnud aastate jooksul kommentaatorina alati väga meeldiv teha, sest see on midagi, no see on ikkagi endiselt selline, noh, UNESCO maailma pärandisse peaks võtma Liverpooli mängu esimesed minutid, ma kogemata tegin siin iljaaegu selle vea, et lugesin, rääkisin You'll Never Walk Alone'ile peal. Kirju said ikka selle peal. Sain muidugi, et vabandan kõigi siiralt. Et olen ise ka patustanud sellega. Ma lihtsalt ei kuulnud selle hetkel, sest noh, töösraus, et esimese minutid lähevad tihti lugu nende heebrite keeramiseks, et heli paika saada, siis ma lihtsalt ei märganud seda laulu sel hetkel, aga see on nagu väga, väga meeldiv üllatus ja ma pakun, et siin, et Liverpoolil, noh, me räägime praegu Tottenham Hotspur, Arsenal tiitleituses, aga ma arvan, Liverpool on ka tegelikult täitsa sees. Tõsi, longshot, koosseis võibolla ei ole nii hästi paigas, aga ma arvan, et nad tulevad küll. Üks lugeja küsimus oli meil ka just Liverpooli kohta, et kas Liverpoolile võib nende kaitseliin maksta meistrite liiga koha. Kui miski maksab, siis kaitseliin, sest seal ei ole varu. Et praegu me räägime, noh, selgelt Virgil van Dijk ei ole enam see Virgil van Dijk, kes ta enne oli, aga ta on ikkagi väga hea. Noh, okei, Joel Matipil tuli siin õnnet oma värav, eks ole, üldiselt on ta ka minu mõelest nagu leidnud ennast viimastel aastatel uuesti, vahepeal oli ju ta täiesti maha kantud, tundus, et küll seal tulevad mingid uued mehed, vaat ei ole nüüd uued kõik igasugused konateed ja komesed ei ole nagu pidama jäänud sinna, et siis on ikka vana sõjaratsu tuleb ja tassib välja jälle kui vaja on. Konateed ervenstiga saab mängida, aga aga Matip on olnud hea. Kui teda on vaja on. Konateel on jah see häda, et noh, jälle, sa võid ükskõik kui hea jalgpallur olla, aga kui sa suurem osa ajast katki oled, siis ei ole sest väga palju tolku. Ja jah, olen nõus, et Liverpoolil on potentsiaali mängida nagu väga kõrgele kohale, aga on ka sellised ohukohad, mida võibolla nagu praeguse seisuga teistel meeskondadel nagu nii selgelt ei ole, aga samas, noh, nagu see võib tunduda praegu, et oe lõpus vaatame, et kas see kaitse maksis midagi või mitte. Ma tegelikult Palessiga koos kaldkriipsuga märkisin endale ka Fulami hakkasin nagu mõtlema, et neid ennustati nagu, noh, täielikuks saastaks nii öelda. Ma siia maani ennustan, et täielikuks saastaks, sorry. Jah, aga ma lihtsalt vaatasin nagu tabelisse, et kui palju need punkte on, et see, mis moodi need mängivad, see on endiselt suhteliselt kohutav. On. Aga et noh, selles nad on võibolla nagu natuke ületanud ennast. Aga lähme nende põrujate juurde ka siis. Pärast postis saab panna siia mingi dramaatilise sellise tõnu ja kindlasti. Ja, väga hea. Saab kindlasti. Esimene, ma kirjutasin esimese asjana ära Manchester United, siis hakkasin mõtlema, neist vist tegelikult. Aga see selleks. No tegelikult ei ole mõtet nagu rääkidagi neist. Me oleme nii palju rääkinud, et mis seal valesti on. Neli võitu, neli kaotust. Noh, isegi ma ütleks nagu võiks veel hullem olla, et kui ei oleks nädala vahet, see on nagu imet tehtud, eks ole. Viimast mängu nägid, et seal oli, noh, tehti imet tõesti. See, super saab. See oli üks no kui nii-öelda suure kuuiku võistkond võidab lisaminutitel väiksevat võistkonda, siis tihti lugu kommentaatorina ka niimoodi, et aga, no, ei tulnud üllatust. Aga see kord ikkagi mänguliselt see emotsioon ja kõik, mis seal tuli, see oli selline, no kui oleks City võitnud kedagi niimoodi 2-1 emotsioon, oleks olnud selline, noh, no, lõpuks tegite ära, aga see oli selline vabanemine, selline no, meeletu jalgpalli võit, aga on suur aga on see, et tegelikult see võit tuli ikka täielikult läbi ussi teatud keha osa, sest
välja võeti ju pärast avapoolaega Casemiro, kes minu arust ei saanud viga. Rashford võeti täiesti mitte toimivana välja ja võit tuli ootamatust kohast, ehk siis sellel meeskonnal endiselt on ikkagi midagi väga tõsiselt valesti, staarid ei toimi absoluutselt ja kui ma seda mänguga kommenteerisin, siis nii mõneski hetkes oli tunda, et kui ma varasemalt olen nagu eelmine aasta Manchester Unitedi mänge teinud, siis ikkagi no kui ta loo äärevalt läheb, oli kohe tunne, et no nüüd läheb, nüüd läheb, nüüd läheb. Või siis kui Bruno jookseb kuhugi, nüüd tuleb midagi. Aga pole mitte midagi. See on nagu jah, see tehakse noh, nagu mingeid, isegi vaatan nagu väljakul, tehakse mingid liikumisi, mis nagu võiksid nagu olla õiged ja loogilised, aga seda keemiat ei ole ja see on ilmselt Erik ten Hagi suurim väljakutse, nagu see nüüd leida kuidagi. Brentford, muide, mina märkisin, et Unitedi vastase Brentfordi, okei, nad said eelmisel olal 9. koha, aga et noh, nad ei olnud nüüd nii kõrgel, aga et noh, nad mängisid kenasti, nad mängisid hästi, aga nüüd tegelikult nagu on see reaalsus, et neil on nad on mänginud tublit siin mitmes mängus ja neil on ebaõnne olnud mitmes mängus, nagu nüüd kas või selles viimases, aga neil on 8 mängust üks võit. No pole 20 värava meest, mis sa teed? Jah. Et noh, teadlik, minu mõelest nagu täitsa teadlik samm oli Ivan Tonyt mitte asendada, noh, ta peaks nüüd küll olema, eks ole, vist uuest aastast, jaanuari lõpust äkki, tagasi. Et noh, tegelikult siin ei olegi enam nii palju nagu jäänud, aga samas, noh, kui sa nüüd nagu ilma temata võite ei võta, siis läheb ikka keeruliseks. No mul on tunne, et Ivan Tonyga nii ehk naa, Ivan Tony on see mees, kui jaanuari kuus on, ütleme, kas siis Arsenal või Liverpool või miks siin mitte ka Manchester United, kui ime juhtub. Mm-hmm. Nagu üks samm maas sellest, et nagu lähme all inni, me võime võita. Mm-hmm. See Ivan Tony on see, kelle nimel lüüakse hoiupõrsalt katki ja tuuakse ära, sest Ivan Tony oleks nii ehk naa läinud, aga kuna see keelt tuli peale, siis see ei saadud teoks teha, nii ma pakun, et kui Arsenal näiteks on Cityga võrdsel hetkel, siis Ivan Tony Arsenali juurde, super. Mm-hmm. Aga mis Brentfordis saama hakkab, no see plaan on olemas, väravad ei tule, seisab ainult kaitses, noh, see kord oli ka Strakosha väravas, kes oli ebakindel esine mäng Premier League'is uues võistkonnas, kõike muid asju, siis tegelikult Brentfordis tulenevalt panen ma nüüd enda esimese punkti töösse, mis Brentfordile on kindlasti kergendus, on see, et kui ebareaalseks on läinud vahe sel hooajal nähtu põhjal eelmnasse näinud, championshipi ja premi vahel, sest championshipist uued tuli, et Burnley lammutas kõiki, on praegu, noh, okei, okay, nüüd sa said võidu kätte Lutoni vastu ja mida iganes, aga tegelikult nad on nõrgad. Ja. Luton on lootusetu, Sheffield Unitedil lähevad, läksin Basham ka väga hirmsa vigasse katki, ja pole keskkaitsed enam. Ja kui vaadata, kus Leicester City tegi mõned üleminekud ja praegu on teinud läbi ajaloo parima alguse championshipi, siis need käärid on niivõrd suured, et Brentford võib teha erakordselt kefa hooaja, Fulama pakun võib teha ka nagu täiesti värvikuivamise või midagi sellist, aga see, et Burnley, Sheffield United ja Luton leiaks ennast, on vähemalt esimese 8 vooru põhjal ääretult raske näha. Mm-hmm. Mina märksin endal kolmandaks nagu Burnley, sest et just noh, Lutoni puhul oli nagu suhteliselt selge, Sheffield Unitedi puhul samamoodi selge, et noh, nad ei täiendanud eriti meeskonda, neil ei ole, ma ei taha öelda, et neil ei ole ambitsiooni, eks oleks, nad püüavad nii nagu nad suudavad, aga ütleme, et noh, nagu nahast välja ei poeta selle nimel, et peame jääma püsima igal juhul, nende jaoks ei oleks nagu katastroof üldse. Aga Burnley minu mõnest oli mulle tundub, et ikkagi ka Vincent kompaniiga ja üleüldse nagu koosseisu vaadates need ambitsioonid olid suuremad. Jah, neil on olnud väga raske mängu graafik alguses, seda on ka kompanii öelnud, et rahu, aga noh, Lutoni vastu saadi kuidagi, siis see võit kätte lõpuks ka 8 mängust üks võit ja mis minu mõnest on nagu kõige muret tekitavam on see, et Sheffield United on 22 väravat ja selle sees on siis 0-8 pakk Newcastleit. Ja Burnley on löödud 28 mänguga. See ei ole kuskilt otsast nagu vorm, kus minu mõelest nagu oluliselt hullem on see, kui sa saad nagu stabiilselt 0-3-0-4 versus see, kui sa nagu kaotad 0-2 siin seal ja siis korra tuleb mingi 0-8 või 0-9 sisse. Et noh, Southamptoni puhul mäletame, et kui nad said neid
seal umbes aastase vahega, siis sinna vahele jäi selline, noh, natuke esikümnest väljas, nagu selline periood, kus siis oleks saanud sellise koha umbes, nagu, et Burnleyl, ma arvan, seal võib hakata mingil hetkel tulema seda rapsimist. Luton ja Sheffield United, ma ei usu, et nad siin talvine aken ei olegi nii väga kaugel enam tegelikult, et seal väga nagu tõmblema hakkaksid. Keegi on hea hinnaga kuskilt saadaval, keegi jääb üle kusagilt, no võtame. Palganumbrid ka, eks ole, aga Burnleyl võib küll tekida minu mõelest nagu see, et oot, me tulime nagu ikka nagu püsima jääma, et miks me siin mudas oleme endiselt. Üks nüants seal, mis nagu tekida võib, on, et noh, Luton väsib mingi hetk. Mm-hmm. Praegu nagu isegi nagu mängupildiliselt sa saad aru, et nad on nõrgemad, neil on üks plaan äärte kaudu, muud moodi ei ole võimalik äärte kaudu ja siis Troy Deeni taaskehastuse kaartu Morrise peale. Sheffield Unitedil pigem, noh, neil on kalender tegelikult on olnud ka keeruline, tagumisotsa meeskondadega vaab tihti nagu mängimata. Burnleyga, see on üks selline põhimõtteline vaidlus, mis on alati olnud kõikide championshipist tulijate puhul, et jah, tihti lugu alguses ongi meeletult raske, sa ei leia seda õiget nagu koosseisu, noh, Tom Kearney näide pulamist suurepärane championshipi mees, premis füüsiliselt jääb nõrgaks, on ju, et sa pead hakkama seal vangerdama. Aga Burnleyl mida nad on üritanud teha ja milles ma võtan Vincent Kompaniil mütsi maha, et ta on üritanud olla ikkagi selgelt enda filosoofia ja enda mängupildiga, et noh, tihti lugu uued tulijad lähevad umbes veebruari, kus võtame Sam Allardyce, keevitame kõik kinni ja peksame kõik läbimis ette ja põnju, et aga nad üritavad mängida ja kui peaks siin Bournemouth, Fulham või Brentford täielikult kokku kukkuma, mis ei ole võimatu, siis üks koht äkki jääb vabaks ja selle peab Burnley ära napsama või Sheffield United või ime läbi Luton, kuigi seda viimast väga raskus. Seda imet mina küll ei näe juhtumas. Nagu, ja, see oli ikka üks suuremaid, noh, et on päris nii suur ime. Madersfield kunagi tegi selle trikki ära lõpuks. Ja siis oli järgmine oaeg, kus nad said vist 20. Ja viimase paari vooruga muidu oli rekord oli ohus. Et selles mõttes see nagu Burnleyl tegelikult, noh, küsimus ongi selles, et kummal nüüd praegu on kahel pool nagu päästikud on, näpud on päästikule, kummal enne see nagu flinch või mis käib, et kas kumb sõrm tõmbleb? Kumb sõrm tõmbleb hakkab, et kas see, et nagu lähme nagu kivipalli mängima või siis see, et no laseme kompanii lahti ja võtame siis mingi allardaisi sinna päästma, mis pääst annab või teine variant on siis see, et kompanii hoiab nagu nii kaua kuni see asi klikki. Kuni hakkab tööle, jah. Aga seal on muidu küsimus, et kaua need mängijad suudavad seda, no sa tulid ikkagi, paljud väljamalt tulnud mängijad tulevad ikkagi nautima ja raha teenima. Kui sa kannatad, kogu aeg kannatad, seda on kannatada lihtsam tüüpidega, kes ongi sul Sheffieldis üles kasvanud kuskil ja kannatanud kogu elu. Et see on selles mõttes, kumb enne juhtub täpselt justkaldada. Just. No seal on, Burnleyl on õnneks ka nagu noori, ühed on nagu noored mängijad ja siis on nagu neid mängijad, kes on Burnleyga seal ka maadelnud. Ja just, kes on nagu maadelnud seal ja noh, harjunud Sean Dyche käel juba sellise asjaga ka, et noh, meie jalgpallist ilu ei maks otsida. Aga noh, see on nüüd, jah, täpselt sõike, et seda me nüüd näeme, ütleme siin kaheksa mängu mängitud, noh, vaatame järgmised kaheksa ära ja siis. See on nagu see öeldakse, miks Kihla sõrus võib olema 3 kuu palka, on see, et kui Kihlus pekki läheb, siis vähemalt naine saab rahalise investeerimi tagasi, et Burnleyl on umbes samamoodi, et neil on nagu need kihlasõrmuseid on olemas selle võistkonnas, kui pekki läheb, saab maha müüa. Oot. Sellega on vist sobim lõpetada. Oota, üks asja on mul veel siin kirjas. Üks küsimus oli ka tegelikult. Aga on see kohtunikud versus peatreenerid kaklus, mis nagu ühes küljes kohtunikud on ääretult koledast eksinud. Siia sobib juurde luge küsimus ka, et mida saavad inglased teha selleks, et see variant nagu lõpetada, noh, ega ainukene asi, et see kuidagi nagu nüüd päevapealt seda muuta. On raske. Oleks see, et noh, kohtunikud välja vahetada, kuna see ei ole reaalne ja ega neid kuskid paremaid kohtunikke pole võtta ka, et tegelikult see on noh, fantaasia valdkonnast, siis tööd tuleb teha lihtsalt. Küll Howard Webb neid seal peedistab ja... Ma arvan, et koondise pausil võiksid peatreenerid ja kohtunikud maha istuda, suud puhtaks rääkida, sest mingi asi, mis mind natuke häirib, on see, kui peatreenerid litivad siin kohtunikele iga mängu eel järel. Natuke liial, et me räägime muidu respekt ja kõik see, eks ole, ja ma tean, et nagu on ka neid, kes ütlevad jälle, et noh, kuidas me teid nagu austame, kui te nii loille otsuseid teete. Aga tegelikult on ikkagi see, et noh,
jätke nad rahule korraks natuke, et äkki siis tuleb sealt paremini, et see surve on nagu nii meeletu. Ja muidugi nagu üks asi, mille võibolla võiks nagu üle vaadata, on see, et minu arusaamist mööda Premier League kohtunikele makstakse nagu päris korraliku palka. Et see ei ole nagu Eestis, et sa teed seda töö kõrvalt ja tõesti entusiasmist nagu. Aga noh, okei, veel paremat raha pakutakse sealt Araabia Ühendemiraatidest, Saudi Araabiast. Et kohe tekivad need küsimused, et kui siin Michael Oliver käib, eks ole vilistamas põhimõtteliselt nädala sees Araabia Ühendemiraatides, kui kuskil Saudide juures, siis tuleb tagasi, siis tal on siin nagu Saudide või Araabia Ühendemiraatide omanikuga klubid, et noh, kohe tekib nagu küsimused, nii kui nii panid seda pidi jälle. Okei, see on alati loll jutt, keegi ei vilista nii, aga et noh, seda saab väga lihtsalt vältida lihtsalt. Et, ma ei tea, pange palka juurde näiteks, et võibolla siis nagu lõpeb see pull ära või siin see sama see suur skandaal, eks ole, kui et kohtunikud saabusid, vist umbes neljapäeval olid kuskil Lähis-Idas, siis saabusid reede hommikul tagasi, laupäeval pärast lõuna oli mäng, et noh, see ikka viib kuskilt fookuse nagu mujal, et tega endal ka reisi, pikalt reisilt tuled, siis noh, ei ole nagu kohe järgmisel päeval tööl nii terab liiats, eks ole, aga noh, see on üks variant. Üks selle hooaja meeldejäävamaid episoode tegelikult on, mida ma olen kunagi siin saatuska rääkinud, see kui avalikustati see Darren Englandi heliklipp, kuidas nad varri vaatasid, See oli niivõrd informeeriv, ja ma saan aru, ärritav paljudel, aga inimlikult sa andis niisuguse lisadimensiooni, et sa saad aru, mida nad teevad, tegelikult see tempo, siis saab aru, et millest need eksimused tulevad ja sealt saab edasi minna, jah, et see penaltite käe olukord, et üritatakse kõike teha hästi selliselt, noh, anglo-ameerikaliku kohtusüsteemi mõttes, et nagu kõik on nagu hästi karmil paigas, hästi kindlad, et guilty, not guilty, eks ja see on nagu põhimõtteliselt Inglismaal ongi see kogu aeg olnud, et see karv aetakse lõplikult lõhki, aga just see, et sa fännina või kommentaatorina kas või, et sa saad aru, mida nad teevad, sest vahepeal mingites mängus on niimoodi, et sul pole õrn näinud ka ja viimasel voorul ma panin tähele mõlemas mängus, et mingitel hetkedel hakatud enam varri videot nagu päris eetris näitama, mida nagu täpselt vaadatakse, see oligi kommentaator niimoodi, et ahah, et siin nagu pall on nagu on väravas, aga mida nüüd täpsemalt vaadatakse, see tekitab ju veel rohkem seda küsimust, et mis asi nüüd on, sa fännina ei saa aru, et nagu, miks meil see värava võeti, kui isegi seda ei näidata. No. Minu mõelest nagu jah on see, et noh, eks Howard võib sellega tegelema, aga et mõnes mõttes tuleks nagu mingi teatav restart teha, et äkki see koondise paus nüüd aitab neil nagu natukene, et seal ongi see, et sa üritad noh, nagu muuta ühes suunas, siis teises suunas ja siis sa ei saagi lõpuks seda kuldset keskteid kätte, mis nagu oleks selline, et lihtsalt aru saada. Mängijatele, treeneritele, kommentaatoritele, vaatajatele, seda saab nagu ikka hoida. Et... Ja täpselt see läbirääkimist on alati kasulikud, nagu minu ühes lemmiksarjast The Shield, ehk Räpane Mäki. Räpane Mäki pani kaks narkoparunit ühte selle konteinerisse kinni, et ma tulen hommikul tagasi, rääkige ööjooksul ära, et noh, kõik korras oleks, tuli tagasi, ainult üks tuli välja. No võt. Ei, mis ma kohtunikele selline väärt soovitus siis. Howard Webb, võtta õppust. Saage kokku treeneritega ja üritage nagu ära rääkida, mis teil ingel on, et nagu läheb käest ära natuke. Ja. Katsuge nagu elusalt tervelt kõik välja ka tulla sellest. Vaat, sellised jutud seekord koondise paus tuleb peale pärast seda. Nudune Albion jälle tagasi. Aitäh, Tannar. Ja aitäh teile vaatamast kohtumiseni.